Hoi nō reira te iwi ki te ao tōrangapū, nō ngā rā tata nei ka puta te pānui i te Pāti Māori ko te Perehitini tāne tuarua ko Willie Te Aho, ā, kei te hono mai a Willie Te Aho ināia tonu nei i tōna waka whakahirahira kāre au i te mōhio kei hea ia, engari Willie, tēnā koe i tō tāua kapa rangatira e hoa haere ana ki te Whanganui-ā-Tara mō te whiringa toa o te whutupōro ngaio i tēnei tau. E mihi ana ki a koe e hoa. Ā, ki a koe anō hoki te manahau, te rorohiko, te maihara nui o roto o Ngāti Whakaue, tēnā koe. Tēnā koe. E hoa, ā, nā te aha koe i whakatū ai i tō ringa hei perehitini tāne tuarua o te Pāti Māori? Ā, whakapono au ki te kaupapa, mana Māori motuhake. Koina rā te take i tū taku ringa i tērā tau, i tū te ringa ki te tautoko i a Hayley Maxwell, ā, i roto i Te Ikaroa Rāwhiti, ā, kei te tū ā, ia kei te tautoko Te Aitanga-a-Māhaki i a ia pau te kaha, nā reira e tika ana kia tautoko ake au mai muri i roto i tō tātou pāti. Mm. Engari mōhio ana tāua e te rangatira Willie, kua pari te tai o kupu tātā, o kupu whakatoihara ki ngā ākau o te Pāti Māori i ēnei marama nei. Ana, ko te panatanga o te kaitōrangapū o Te Tai Tokerau, a Mariāmino Kapa Kīngi tērā, ko te maha o ngā raruraru. Kei hea koe e tū ana i roto i ēnei kūrakurakutanga, ka mutu, he aha hoki te ara whakamua ki ō whakaaro? Oh, tuatahi, mihi atu au ki a Mariameno, ki tana tama a Eru, ko taku whānau tērā. Ehara i te mea kei te karo i ngā whakapae kua rere i roto i te tau. Engari ko tāku, kei te anga whakamua mātou, ā, kua pōtihia te mema whakamutunga mō Te Wai Pounamu, a Lisa Murch, ā, nā reira me kī pēnei kua kī tō mātou waka, ā, kei te hui mātou ā tērā wiki, ā, kei te anga whakamua, ā, me aro anō mātou ki ngā hiahia, ki ngā manako nui a te iwi Māori i roto i ngā whānau, hapū, iwi, hāpori puta noa i te motu. Ka pai. Hei anau ki te korero ki a koe mō Lisa Murch, engari mua i tā tāua kōrero mōna, tena hea te mahi a te Perehitini tāne tuarua, Willie, hea ngā pīkauranga, ka pā hoki, ā, ka pēhea hoki te pā o tēnei tūranga ōu ki te maha o ō tūranga i waenganui i ō iwi, i waenganui i ō hapori, e hoa, he whānui ō pokohiwi e hoa, engari, hū, me pēhea te kawe ake i tēnei tūranga, he aha hoki te mahi hei kawe māu i roto i tēnei tūranga o te Perehitini tāne tuarua o te Pāti Māori. Ā, tika rawa atu te pātai, waimarie he tokorua māua, ā, māua ko taku tuahine, ā, o te whānau Poutu, māua māua, ā, i roto i tērā whakapapa, nā reira ka haere tahi māua ki te tautoko i ngā mahi a te komiti matua, hoi anō ki te tautoko anō hoki, ā, i ngā mema kua tū te ringa ki te tū i roto i ngā takiwā e whitu. Nā reira, kei muri māua e tautoko atu ana i a, i te Komiti Matua, me ngā mema kua tū te ringa i roto i ngā rohe. Nā, i kōrero koe mō Lisa Murch, koia hoki te kaitono whakamutunga i ngā tūru Māori kia āta whakaingoatia e te Pāti Māori. Ana, ko Lisa Murch kei roto i te tūru o Te Tai Tonga e whakataetae ana. He aha ōna hei painga mō te Pāti Māori, Willie? Well, tuatahi kei te mōhio ia ki ngā tāngata o tērā takiwa i tipu ake i roto i Te Wai Pounamu. Ā, 16 noa iho ōna tau ka whānau mai tana pēpi, nā reira ka mōhio ia ki ngā āhuatanga o te whakatipu tamariki. Ā, ko te puna mātauranga anō hoki kei a ia. Nā reira, he tangata i tipu mai i roto i ngā pā harakeke o Te Wai Pounamu, e mōho ana ia ki ngā piki me ngā heke o te whakatipu tama, tamariki, ā, me te mōhio anō hoki ki ngā kaupapa o te ao mātauranga. Nā reira, waimarie mātou, i tū tana ringa, i oti te pōti inā pō, he oranga ngākau te kite i te tini o ngā tāngata e tautoko ana i te pōti inā pō, nā reira, kei te tautoko ake mātou i a ia pau te kaha, Ā tērā Mane ka hui tahi mātou katoa ki te kōrerorero, ki te kārawarawa i te rautaki anga whakamua. E hoa, nā te mea kei te kōrero au ki te tino kaitautoko i te kapa rangatira i tēnei wā, taku pātai whakamutu e ki a koe e te tuakana, me aha tō tāua kapa rangatira e hinga ai i a rātou ngā Hurricanes, ngā hau āwhiowhio a te Rāhoroi? Ā, e hoa, e kore e māmā, engari me whakapau kaha, ā, rātou, ā, ki te hāngai ki tērā kaupapa, ā, i hinga ai ngā Crusaders, ā, i tērā atu wiki, nā reira, kia kaha ki a rātou, ā, i roto i ngā āwhiowhio o te wā, ka puta, ka ora. Mihi ana ki a koe te rangatira Willie, tēnā koe, me te mihi nui ki a koe, anei, ko koe te, ā, Perehitini tuarua o te Pāti Māori. Ka mihi ki a koe e te rangatira, tēnā koe. Tēnā koe te manahau.